Have a blessing in the name of Father, the Son, and the Holy Ghost. May the love of God, provider and shelter of the Son, Jesus Christ, and the everlasting presence of the Holy Spirit be upon you from now and forever and ever. Amen. Pa Pathen, kakipah lheh jenge, tuni katute hi anu le apa chihna a hin vaihop meimei hile Pakai, hitabang chan gei hin lolhinna le tahsa melhoina, chule tahsa bilhinna hung lhung jou ponte ti hi katahsan in ahi. Hijongle nangma mapuina jal in, anu le apa te phattheina boh in, anatoh anathamna, sum le pai aholna a, chate vekol jouvin anan koi in, tuni in Pakai, cha melhoi tahtah nahin soh a, abana jong lekha lama jong sang tahtah post graduate chan hin jou a, adeh deh a, anatoh chan hin tong thei Jonah ahin, chubana Angeli hijongle Pakai hitabanga naphattheibohna nachan a, tuni a pupa in phat chesa a jong eitaopeh na jal a lolhing kahi ati a tahsan nau dungjuia tuni a jong Pakai, nakoma ngaichat anei nau thumpeh thei dinga chonse jongleng phatpha neimusah jal in, namin loupi sangtah thangvah in nakoma kipa thu kahin sei in ahi. Thinglel pum hijongleng Pakai, tuni in katute a dingin Pakai imacha bol thei chu kanei poi. Seithem nang kahipoi. Sum le pai nei jinglang, ahilou le nei le lam tampi nei jinglang Pakai, apoimona, ahahsatna uva kithopi leng ti hi kalungdei mama in, hijongle kajou poi. Anu le apan abol khel jong kajou poi Pakai. Lungset tah mai in, nu le pan jong apeh thei lou, api apun jong apeh thei lou. Chihna le thepna pe thei ka Pathen nangma nahi in, tuchan geiya napeh a, mailama jong napeh ding jong nahepina te kahin thumpeh nalai jin ahi. Tun jong Pakai, chihna le thepna napeh a, vangbohna napeh na jeh in, Jojon jong hiti chun Environmental Science a department a, hitia chu professor ahin muna a, anatohna te ho jong apan thei tan, natoh te ho jong Pakai, nangma vangbohna jal a amu ahin, mailam jongle Pakai, nangin amate napui jing a, hitia chu achunga natong ho, anoiya natong ho toh kilungto tah a, Pakai nangma loupina phongdoh puma hinkho aman jing theina dingin jong nangin kithopi dingin Jonathan dingin jong kahin taopeh nahi. Angeli jong Pakai hitima chun chihna le thepna napeh dungjuiyin jong, ama jong tuin private school cha hijongle, hitabanga chu lecturer ahilou le professor khat a, ahilou le teaching khat a, ahinkho mang ahin, ama jong Pakai ahetna te ho namanchah a, mite a dinga phachom tah chapang ho semdoh thei dingin jong, Angeli jong nang kithopi tan tin nahepina te kahin thumpeh nahi. Momoi jong Pakai hitia chu tohmun ahol laitah ahin, nangin lungset tah mai in aholna te ho jong, alungtup te ho jong nahetpi a, lolhinna te napeh ngei dingin jong napanpina kahin thumpeh nahi. Tunin Pakai, apu kahi jongleng Pakai kapeh thei lou chu chihna le thepna ahin, chubana tahsa damtheina ahin, hiche ho jouse anu apan jong apeh thei lou hi chu nangma kon ahi ti kahe in, tunin hitabang chu nangin katute jouse chunga hin hin lhunsah tan tin nahepina te kahin thum in ahi. Ikim vang nangma loupina hihen. Mailam phat khoa jong nangin amailam a lamsaopi ahin jot uva, jinei chanei nahin soh a, hitia nangma loupina phongdoh a, insunga nu le pa kipana, lungmonna, khosung vengsung le houbunga dinga jong manchah tute chate hung soh theina dingin jong nangin vang hin boh tan tin, nasoh chonse hat uvin lang hijongleng Pakai, hiche katute a dinga kataona hi gimnamtui banga eisan thei ding deiyin, hichengse chu Calvary Cross a ihetdoh ka Pakai Jesu min in kahung taovin ahi. Amen. Hello, Jesu.